Mbiyon Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Hannde kadi, ɗen ara anndintingol ko fewndi kon ka leydi meɗen. Musiɓɓe wonɓe landarde o saa'i ɗo, hiɗon anndi e saayiji ɗin fow, nokkeeli ɗin fow e nder leydi Lagine ndin. En waaway anndintingol ɓe, surtout ɓe yimɓe heɗotooɓe en, kadi surtout fewndo ɗo ni, e buy waawata hendagol notification vidéoji meɗen ɗin, parce que voilà, je dis, l'État est contre, parce que o yii fewndo ɗo ni article goo yalti fii ko ɓe woni wolde fii réseaux sociaux, ko wattitiri non e ko wattitiri non. Kala naatuɗo e nder vidéo on, on vous demande le nombre de partage. Haray musiɓɓe, ko ati kon, kanko Mamadi Doumbouya haalani hoore makko, wanaa goɗɗo haalani mo, kanko udditi haala wowli hannde, o wi'i, pardon, o waɗay golle bonɗe, c'est-à-dire, ko honno no woni sale boulot, en fow ɗen anndiri ɗum, Mamadi Doumbouya. Ɓe wi'i, jikku ko jokke. Kala no wawɗaa, a hollay ñande goo jikku maa ngun. Kanko Mamadi Doumbouya ko neɗɗo waɗoowo golle salte. Parce que de un, on a rappelé d'un d'abord, c'est un narcotrafiquant. Ɗum ɗon fow no anndi, men haalani Guinéenɓe ɓen fow, hari ko yeeyoowo drogue. Ko watti e mum, entourɓe mo ɓen fow, les diaspora, c'est des trafiquants de drogue. On sale boulot hino dogude ka nder leydi men depuis neeɓi. Kanko Mamadi Doumbouya, ko haalani on ko wanaa fenaande goy. O waɗay sale boulot, c'est clair. Parce que on foppu mon o yii ko feƴƴi kon Kindiya. C'est exactement cela. O waray. E ɗum ɗon fow kay no anndi ko sale boulot. Jooni non, e hino ko woni ɓe kon mettude, e ɓawto ka annduɗon, chaque, o yii huɗa ɓe fuɗɗike argol attaque vidéo, je demande nombre de cœur, nombre de partage. Bien entendu, bien entendu, hannde position maɓɓe on, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Ça, on va le dire catégoriquement. Je vais montrer déjà, ɓe fuɗɗike taw nelude yo communicant ɓe maɓɓe ɓen, kamɓe CNRD qu'on connaisse bien. Leurs communicants ont commencé de dire, on va convoquer Cellou Dalein. Écoutez attentivement ce que je vous dis. Communicant ɓe maɓɓe ɓen, kamɓe CNRD, parce qu'il y a des gens, soi-disant des influenceurs ou blogueurs, qui n'ont pas l'objectif, qui ne sont pas déterminés. Kamɓe kala arɗo, ko on ɓe wondi e mum. Ɓen ɗon fuɗɗike hollude ko CNRD neli ɓe kon yo ɓe yaltu ɓe wowla. Mais ça viendra, on attend. On les attend. Ɓen ɗon holli haray Cellou Dalein wono duwa notaade, wo ɓe convoquay mo e lundi. Mamadi Doumbouya ɗa kirɗa lan. Wo ɓe convoquay Cellou Dalein e lundi fii yo justifiyo. Malgré tout, leur souci aujourd'hui, ɗon anndi lundi ɗum ko le 18. Ko ɗum nini ni ɓe woni véhiculer comme des messages privés. Certaines personnes ont commencé de faire des articles. Et à l'intimidation flagrant, kanko Mamadi Doumbouya o fuɗɗike hollugol njaggu e tooñe. Ɓawto kadi ka ɓe anndintinni e toɓɓere fewndo yaltunde ɗo, il y a 29 minutes, ɓe holli galle Cellou Dalein wonɗe ɗen Labe, ɓe yahay ɓe liɓa ɗe. Ça même, ça est là déjà. Ko ɗum anndirton, en duwaama hewtude e niveau goo, tawowo ko niveau très fort. Actuellement, ɓe liɓi galle makko ɗen Conakry, wo c'est calme. Maintenant, comme ça ne va pas aussi, ɓe décidi kadi yawgol haa Labe. Liɓa ton kadi. Mais d'accord, il y a pas de problème. C'est leur programme. E ko atti kon tawo, la Guinée cible maɓɓe on ko Cellou Dalein. Alpha Condé avait dit, il va tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Leur objectif, leur vision, c'est ça. Ko ɗum ɗo woni faale maɓɓe on ka nokkel. Ko ɗum ɗo woni objectif maɓɓe on, ko ɗum woni vision maɓɓe on. Jooni non, ɓawto hannde, ko certaines personnes soi-disant opposants, ɓawto ka ɓe nodda hannde ka palais, Mamadi Doumbouya ittanno ɓe linetiwal ngal. Ay ɗon anndi fewndo ɗo, ko wiyetee kon assise nationale, ko ko boycota. Assise nationale on ko ko piita e leydi. Assise nationale on, ɗum ɗon Alla waɗi, en waawi boykotugol ɗum ɗon. Ɗum ɗon wi'en alhamdulillah. Ɓawto non ka o noddi ɓe opposant ɓe ɗo, o yaali représentant partiji ɗiɗi e nder leydi ndin. Ko parti gooto mari poids e nder leydi Lagine ndin, tawata si ɓen ɗon noddaama ɓe nootaaki, haray leydi ndin anndi e aduna Alla on, assise nationale waɗaali. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, wanaa fewndo wullugol ni. Wanaa fewndo fesugol. Actuellement, on ne doit pas pleurer. En face de l'ennemi, on doit montrer le visage qu'il nous montre. Mamadi Doumbouya ko bandit, ko délinquant, ko neɗɗo janfanteejo, ko neɗɗo fenayɗo. Jooni non, ko en phase agressif o woni yaade. Ay hari, mi haali min ni a, ko fokkitanaa kon hino tiiɗi. Ɓawto si Cellou Dalein accidi en e Mamadi Doumbouya, Pullo Fuuta wullay, leƴƴi ɗi fof jokka. Si Cellou Dalein accidi en e ɓee ɗoo, hakkundan e Alla, Pullo Fuuta ŋatay kollun ninsita. Hay Cellou Dalein maayi surra, ɓe aroya ɓe wi'a nden yenaande ko zone réservée, ko zone de l'État, ko zone de, ko min haali. Hakkundan e Alla, billahi, wallahi, tallahi. Hay Cellou Dalein maayi hannde o surra. Ka o surra ɗon ɓe aroya ɓe wi'a ɗon ko domaine de l'État. Ça, je le dis et je le confirme. Si Cellou Dalein, Alla dandu ko ɓatti. Ay kulli haali neɗɗo fof maaya. Hay Cellou Dalein maayi hannde, o wattina e nokku ɓe ara ɓe inna ɗon, ko zone de l'État, ko État on jeyi. Ɓawto ka yi'uɗon yawre, e tawata neɗɗo on muññike haa alaa no ngal o sortora. Cette fois-ci, senditanee la yewtere nden, parce que fewndo ɗoo nii, hiɓe attaque page ji bus, fii ta yewtere amen nden yewto, haa nde hewta ka duwa ɗon. Ɓawto non ka mi anndintinta jamaa Lagine on, ko honɗun waɗi si mi suɓi waɗugol nde yewtere an e haala fulfulde, haala pular, miɗo waawi wolde e haalaaji buy. Kono ko fii musiɗɗo an on, yo humpito ko honɗun fewndi. Ɓawto hannde, kala ka pullo uggina, a yi'ay ɓe faalay en jalde. Parce que en watti hoore men jalnori e nder leydi Lagine ndin. En waawataa weldude e piyayɓe en aybinay, letta en wikkoo yimɓe men ɓen e hoore penaale. Ɓe wattana ma ɗon ko politique. Musiɓɓe, ɓawto hannde, kanko Ousmane Kaba, Lansana Kouyaté, Faya Minimono e Mamadou Sylla e plusieurs personnes. Ka ɓe nodditaa ka palais, Mamadi Doumbouya noddutuno partiji politique buy. Ɓawto kanko, le petit ministre Mori Condé, o inni mo humpa ko honɗun woni la NAD. Mo humpa anndude ko partiji jelu won ton. E ko honɗun woni nder ton, e ko honno ɓe ɲendori ɗun ɗon. Fewdo ko Fodé Yansane ka kon non ɗon jaabike ɓe. Kono ay na ɗun ɗon ɓe faala vision mon o wana ɓen ɗon fow. Ɓawto ka Mamadi Doumbouya noddi ɓee ɗoo, tawi wanaa ɓe o noddi. Parce que naa ɓee ɗoo o faalaa yo nooto mo. Senditane la yewtere nden, fii yo nde hewtu ka duwa ton kadi. Ɓawto ka o anndi, wanaa ɓee ɗoo o noddi fii yo nooto. Parce que hannde sa noddi parti politique yo nooto fii dialogue, ɗun ko si tawi Cellou Dalein nootike, walla yimɓe makko ɓen ka nder salle ton. Ɓawto non ka RPG wi boycotti assise nationale on. Ɓawto ka UFR holli boycotti, Cellou Dalein kan holli tawaaka nder ton. Ɓawto ka ɓe yi'i ɗun ɗon, mi yi'i kanko ndu kulaaru wi'eteendu Bila Wogi. O kanko, la Guinée n'appartient pas à certaines personnes, la Guinée appartient à tout le monde. Ça fait honte aujourd'hui de voir, soi-disant, un fonctionnaire international qui se comporte comme un clochard. Ça fait pitié de voir comme un Bilavogui, soi-disant, je dis bien, soi-disant fonctionnaire international. C'est tellement honteux. Pourquoi je n'évite pas de le dire, la sincérité? Pourquoi je n'évite pas de prononcer son nom? Min mi haalata e parabole. Je suis pas de ce genre de personnes. Moi, quand ça s'agit de parler de la même de personne, je te souligne automatiquement. Bilavogui, ça fait honte aujourd'hui. Tu parles à un Guinéen, soi-disant que la Guinée appartient à tout un Guinéen. Et tu sais bien que vous êtes en train de cloquer la Guinée dans le danger. Soi-disant qu'aujourd'hui, tu fais partie de la communauté internationale. Soi-disant, tu es parmi des personnes qui ont représenté la Guinée ailleurs. Ça fait honte de votre comportement, monsieur le ministre. No hersini, ko ɗum waɗi mi wi'uno, min ni Bilavogui o mi hoolaaki mo. C'est des narcotrafiquants, c'est des affaireman réunis. La salmina on, Maman Binta Baba. Partagez la vidéo, c'est très important. Ainsi de suite. Kanko Bilavogi, o hersaali yewtugol nde yewtere ɗo. Parce que hannde, soi-disant, ko Sidiya jokka, mais non. Tout le monde sait la réalité. Leur vision, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Et je vois aujourd'hui, plusieurs personnes ne veulent pas comprendre cela. Leur objectif, depuis temps Dadis Camara, 11 ans de lutte contre Alpha Condé, les visions, l'objectif, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Et aujourd'hui, le moment que Cellou Dalein a pu réunir les Guinéens, il a pu comprendre l'objectif de CNRD, c'est pour l'éliminer, il n'a pas fait. Vous avez suivi son excellence honorable Ablaye Ba, l'homme de Kindia, qui a justifié que Cellou Dalein ne va pas fuir. Mais, fop faami, objectif maɓɓe on, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Et actuellement, il pousse les membres de l'UFDG de répondre dans certains médias. Je vais dire aujourd'hui, ce soir, aucun membre de l'UFDG doit parler au nom de Cellou Dalein, parce que Cellou Dalein no wuuri, o maayaali. Cellou Dalein, on accay o haalana hoore makko. Waawee gardugol yewtereeji mon ɗin. Si média noddi on, ta on nooto. Parce que les médias, c'est-à-dire média la Guinée on, ko média fenaande. Fuɗɗori Miriador, haa mi anndaa ko Mariador, haa naɓi ɗon Espace FM ko fenaande ɓe. Taw jaɓu ɓe nodda on complice de l'État, ɓe posa on question ji répondon. Fow no anndi si Cellou Dalein dogay, si o dogata. Bien entendu, tout le monde le sait si Cellou Dalein va fuir ou pas. C'est pas Ablaye Ba de le répondre. Si ɓe lanndike mo ɗin question ji, yo jaabo ɓe direct, yo ɓe noddu Cellou Dalein, o jaaboto ɓe. Vous comprenez? Donc, à partir de là, la cellule de la communication de l'UFDG doit faire beaucoup attention. Parce que ɓe duwaaka yawde, ɓe jonna CNRD ko ɓe wowla. Na kamɓe wi o ɓe faala sikkude Cellou Dalein dogay, mais non. On ne doit pas répondre. Ablaye Ba, tu dois rien parler de la philosophie de Cellou Dalein. Cellou Dalein va fuir ou pas, laisse-les faire leur plainte internationale comme mandat d'arrêt. Accu ɓe ɗon ɓe yaha. Ta on jaɓu humputugol ɓe ko honno fewndorɗon. Ta on jaɓu haalangol ɓe, est-ce que Cellou Dalein dogay walla dogata? Kamɓe journaliste ɓe nelaaɓe ɗum ɓen, hay ɓe nodda Cellou Dalein ɓe lanndoo mo so o dogay walla o dogata. Ils n'ont qu'à répondre. Mais si ɓe noddii ma, ce qui concerne la partie politique, les projets de la partie, tu dois répondre. Mais quand ça s'agit de Cellou Dalein, tout simplement, monsieur Ablaye Ba, tu peux dire oui. Je sais pas s'il va courir ou pas. Il faut que waawon onon kadi placugol joueur ji maɓɓe ɗin sur place. Si ça s'agit aujourd'hui de faire de la magouille, de la manipulation. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya en profite sur les prières de vendredi pour prendre des photos. À Koléa, on a suivi aujourd'hui. Il en profite sur cette peuple qui veut aller prier à la mosquée. Il prend des photos, il en profite. Soi-disant que les Guinéens les soutiennent, c'est assez faux. Tout le monde le sait. Ok, musidɓe an wonɓe la ndarude, sendite yewtere nden, fii yo jamaa on waawde yi'ugol. Ɗen anndi ɓee ɗaɓɓooɓe laamu la Guinée, buye maɓɓe no ton, ɓe yiɗaa e Cellou laamu. Ko tuma ɓe maapi wo, ɓe ara, ɓe ɓaarora Cellou Dalein. Je demande homme de partage, s'il vous plaît. Ko tuma ɓe maapi wo, ɓe tawa ɓe woniraaka laamu, ɓe woniraaka opposition, ɓe arta ɓaawo Cellou Dalein, ɓe jokka mo. Tout le monde le sait déjà. Wano ka ɓe nodditi ɗon hannde ɗi partiji politique fii ko wiyetee kon assise nationale. Ɓawto ko annduɗen on assise nationale ko fenaande. Ɓawto ka Mamadi Doumbouya anndi hannde, o heɓi ko wiyetee kon échec. O perdi voix makko. Ɓawto ka o anndi hannde, ko Cellou Dalein tun waawata waɗude mo ka place makko, jooni ko intimidation o woni fokkitande jamaa la Guinée on. Ɓawto non fewndo ɗo, mi anndintinna ɓe ɗo tawo. Hay ɓe noddi Cellou Dalein fii yo nooto. O yaata de. Mo mari avocat ɓe, ko ɓen noototo. Ça soit d'abord international et national. Taw sikku Cellou Dalein yayno to e justice walla Kiev walla ko nanditata e ɗum de. Jamais, plus jamais. Aujourd'hui, quand vous convoquez Cellou Dalein, ses avocats vont répondre. Mais Cellou Dalein ne va pas répondre. Ça soit clair d'abord pour vous. Qui en pense? So sikki, so on convoque Cellou Dalein, o noototo, il va pas répondre. Ça, je vous cache pas. Il va pas répondre. Mais ses avocats vont répondre parce que c'est justifiable. Cellou Dalein, c'est un homme de l'État, il connaît les droits. Bien entendu, la manipulation dans la semaine passée, tout le monde a compris. Mais hande, je veux dire, chers Guinéens, chers compatriotes, fewndo ɗoo nii, kanko Mamadi Doumbouya, o feggike feggande muusunde. Feggande tawnde, ɓawto ka sigga amen woodi. Sa feni ɲallitataa demantisaaka, ko alhamdulillahi. Anndi ɓe inni période kala, Allah adday yimɓe ko feƴƴina on période ɗon. So on ƴetti depuis prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, no woodi yimɓe wonɓe vraiment des musulmans qui fait rappel de l'histoire de prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et l'islam. Je salue Abdi Koubia. Chers Guinéens, chers compatriotes, un Peul doit se comporter dans ce pays comme un lion. Bien entendu, tu ne défends jamais Cellou Dalein, tu te défends toi-même. Pour ton patrie, pour ta dignité. Aujourd'hui, moi qui vous parle, je peux pas dire que j'ai ma vie, mais j'ai le moitié. Un jeune célibataire qui s'engage pour mener un combat. Un combat noble que personne ne peut détruire. Notre conviction de combat. Et tout le monde le sait aujourd'hui. Plusieurs blogueurs étaient trompés depuis temps d'Alpha Condé. Leur conviction n'était pas claire. Mais aujourd'hui, notre combat que nous devons mener, c'est un combat noble et sincère. Devant qui ce soit, on n'a pas peur. Aujourd'hui, nous sommes des influenceurs qui influencent tout le monde dans la réalité et la sincérité. Je peux faire plusieurs vidéos en langue française, mais ça ne me concerne pas. C'est pas mon problème. Aujourd'hui, j'ai décidé de parler en langue pulaar pour qu'un Peul soit fier, pour qu'un Peul, un président international te cite dans ton langue nationale. On demande d'où il vient. C'est ça la fierté. Il faut être fier de toi. Et plusieurs individus qui me prennent des illettrés, de n'importe quoi. Je suis plus intellectuel que vous. Mais le moment viendra, vous allez savoir c'est quoi ma position, c'est quoi mon opinion, c'est quoi qui je suis et qu'est-ce que je suis capable. Je promets à Mamadi Doumbouya, on va le combattre. Déjà, c'est là, c'est le début de commencement. Je demande tout un Guinéen d'être prêt dans son coin. Ɗo, wonɗa prêt, a wona prêt, a ukkoto e gere o. Ça, je te le dis déjà. Wonɗa prêt, a wona prêt, a ukkoto e gere o. Comme j'entends tout le monde dire, après Cellou Dalein, c'est Aliou Ba. Aujourd'hui, Aliou Ba est subi. Aliou Ba fewndo ɗo e jeune opposant ɓe ɓen fof kanko ɓuri ɓittaade. Parce que hiɓe jokki mo, ko kala hay ɓe jaɓi o adhéri e nokkeeli buy. Fof no suti. Ɓee ɗo, wanaa mone Cellou Dalein tun ɓe woni. Ko mone leader jo pullo. Parce que leur objectif, ɓe yiɗaa ɗum kadi haalee. Et il faut qu'on le dit. Il faut qu'on se mêle dans ça. Il faut qu'on le dit clair et net. À bon entendeur, salut, leur objectif, il ne veut pas un leader peul. Il ne veut pas voir une étoile dans ce pays qui s'appelle Diallo ou Ba ou Sow. Ɗum ɗon ko woɗa maɓɓe. Il veut pas cela. E ko feƴƴi kon e Ba Mamadou, waawataa feƴƴugol e Cellou Dalein. Si en wi'i Cellou Dalein alaa ko bona, aujourd'hui il a 70 ans. Aujourd'hui, Cellou Dalein, il a 70 ans. Cellou Dalein n'a rien à perdre. Je vais dire ici, sa famille peut vivre. Peut-être il a trois enfants ou quatre, je sais pas. Ɓe ronkataa no wuurira. Ɓen no mari ko wona hors de la Guinée. Mais ko ɓuri mettude, ko yo goɗɗo tooñe, la salmina Maître Amadou Bella. Depuis Maître Amadou Bella holli Guinéen ɓe ɓen ko yo ɓe jokku soobe, hannde ka yawɗa o Guinéen ɓe ɓen no yeyde Macky Sall, yo Allah waɗu barke ma. Maître Amadou Bella, a teddini lan kala ka yawɗa fii ma ƴaway. Musiɓɓe, ɓawto ka pullo Fuuta jali hoore mum, no yurmi. Njaggu e fenaande. Depuis Siraajo Jallo haa Ba Mammadu addi hannde. Pullo Fuuta kañum hino colonisa tun, a susta haalude. A haalay tun goɗɗo yalta, wi'a ma an ka a ni, an ka a ni. Yi'a kadi ko Fulɓe Fuuta litata haa kadirjo Pullo piito, comme Cellou Dalein. Prenez un exemple. Aujourd'hui, dans notre pays, là où on n'a pas cassé la maison de Sidya Touré. Et aujourd'hui, leur objectif, c'est comment casser la deuxième maison de Cellou Dalein dans son village natal, à Labé. On yii fii njaggu, on yii fii tooñe, on yii fii si tawii hiɗa faalaa monanaade goɗɗo, njaggoɗaa mo, hollaa mo an ka puissant. Ko siga ɗum ɗo feƴƴata. Lan salmina Hajja Binta Sall. Mamadi Doumbouya gayni ɗum ɗon. E hino ko metti mo. Musiɓɓe, hannde kadi en décidi en wuuray dans la dignité. Tout un peuple qui ne va pas dans ce sens, il sera écarté dans notre vision. Aujourd'hui, un peuple a décidé de vivre depuis dans la dignité. Ko wi'eten kon e hoore teddungal e sutura. Ko ɗum Pullo Fuuta woni ko suɓii. Naa fii ko en yimɓe hulɓe reedu. Kono enen en yiɗaa njaggagol. En yiɗaa hollugol goɗɗo satteendi. En hulaa hollugol goɗɗo fasonji goo no ton. Kono sa wondi e mo hulataa, hersataa, wonde ko maa wa'aa wa makko. Ko ɗum waɗi si Fulɓe ɓen wi'i, wo si ɗa amudude e bunɗo, fii yo o anndu hiɗon wondi, wonde ko yaa yaaɓu mo. Bien entendu, c'est pas moi qui le dis. Vous voyez? Hannde Mamadi Doumbouya, ɓawto ka Pullo Fuuta waraa kon fow, on nanii ko yiltiti o wowli kon, wo o waɗay kadi sale boulot. Kono no woni o sale boulot, je vais montrer son stratégie. Son stratégie qui était passée à Kindia. Mettez le cœur. Ko ɗum waɗi taw mi annditinna on taw ñande goo yewtere Alpha Condé. Nanee ɗo moƴƴa. Ko ɗum si mi woɓɓe no inna. Non, il va faire le pont, il va faire les ascenseurs à Bambeto. Il va construire une école, bien sûr, sur la domicile privé de Cellou Dalein. D'ailleurs, les Guinéens oublient vite. C'est pour cela, c'est pas facile de faire rappel à l'ordre à un Guinéen. Regardez cela, chers Guinéens, chers compatriotes. Heɗitee ɗo taw. L'année 2018, Écoutez là d'abord. Transformer des pommes de terre. Écoutez là. Donc, au cours de l'année 2018, nous allons transformer des pommes de terre en frites congelées. Waaw, si Allah jaɓi 2018 ɗo, ɓe waaway wallitaade ɓe fewna pompideeji ɗe ɓe waɗa ko frites congelées. Et nous allons exporter dans des conteneurs frigorifiés dans les pays arabes et en Europe. Waaw, si Allah jaɓi ɗum waaway laataade no tawira en naɓay ɗum e leyɗe jananɗe ɗen e nder conteneur. Un des hommes d'affaires. Voilà, c'est là d'abord, c'était passé à Timbi Madina. Kono yimɓe ɓen ɗum ɗon fof ɓe yejjitino. On anndi non oɗo, c'est soi-disant, il travaille avec la communauté internationale. Donc, Mamadi Doumbouya non, mo signidaayi e gooto contrat. Hay e gooto. Na Porto, na Arabu, na hay gooto. Honto moƴƴinta ascenseur Bambeto? Malgré tout, on yejjitino ko Alpha Condé foduno on kon ko feƴƴi kon fof. Ça, vous avez oublié. Donc, vous, vous ne rappelez plus au passé. On annditataa fii ɗum ɗon. So yande Mamadi Doumbouya no ara no wi'a on, mais waɗanay on ascenseur. Ils vont mettre tout en Guinée de pierre, première pierre, première pierre. Mais on doit se rappeler à la vérité. On doit faire mise en jour. On doit vous dire, oui, tel et tel et tel était passé dans tel temps. Ko maa Guinéen ɓen annda. Naa ko Mamadi Doumbouya ari wi kon waɗanay on ɗon goɗɗum. Annditee taw, est-ce qu'il est capable de le faire? Mais son sale boulot, je vais montrer ce qu'on appelle sale boulot. Là, ce soir, vous allez comprendre, vous allez voir son sale boulot. Je vous demande d'abord de mettre des cœurs dans ces vidéos. Alignez les cœurs, positionnez vos téléphones pour mettre des cœurs. Positionnez vos téléphones. Je vais vous montrer le sale boulot que Mamadi Doumbouya vous parle. Maintenant, il passe pour vous intimider. Il passe pour vous intimider. Il passe pour vous intimider maintenant. Il passe pour vous intimider, ça c'est maintenant. Je vais montrer le sale boulot. Je dis, partagez la vidéo pour que tout le monde voit son sale boulot qu'il veut faire. Regardez d'abord son sale boulot qui est là déjà, que tout le monde va voir, qui était passé à Kindia. Mettez les cœurs et positionnez. Regardez, l'histoire est là. Il avait dit, il va mettre un sale boulot maintenant. Et voilà le sale boulot. Voilà son sale boulot. Maintenant, on va vous montrer son sale boulot. Qu'il veut éliminer l'image. L'image que tout le monde sait déjà. Regardez leur sale boulot qu'on vous ne connaissez pas, c'est assassin qui s'appelle Mamadi Doumbouya. L'assassin qui vous avertit, il va vous assassiner. Maintenant, il passe par l'intimidation. Les sales boulots que Mamadi Doumbouya met maintenant, voilà les résultats. Regardez. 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 Eh, Allah, eh, accee lan noddugol, s'il vous plaît. Parce que, regardez, eh, vous ne pouvez pas. Posez-vous, soyez sincères. Parce que quand je suis là, il faut que je montre aux Guinéens de quoi ça s'agit de sale boulot. Je vous dis, il est capable de faire de sales boulots dans notre pays. Je dis, il est capable de nous faire de sales boulots. Bien entendu, leur objectif, c'est ça. C'est un assassin. Et regardez bien. Vous avez pris les dispositions ? Non. Mais attendez, Mettez le cœur, s'il vous plaît. Sinon, ils vont faire tout pour éliminer ce direct. Non, la gendarmerie, la gendarmerie. Sur les instructions. Vous êtes gendarme aussi. Toi là. Oui, Lambert. Non, non, celle qui est derrière là. C'est Ousté. Où sont les infirmiers ? Ça, c'est ça leur sale boulot. Tuer les gens, assassiner tout le monde. Regardez. Regardez comment ils tirent des humains. Regardez. Regardez. Ce bandit qui s'appelle Mamadi Doumbouya, c'est un assassin. Maintenant, il appelle les opposants qui ne veulent pas participer aux assises nationales. C'est un bandit rebelle qui est là, hein, devant nous. En heɓi problème la Guinée. Taway ɗo ko problème hulɓiniiɗo. Ay no woodi Guinéen ɓe tawɓe faalaaka goonga. Yimɓe fenaandeeɓe, yimɓe fekkuɓe ɓe yiɗaa goonga. Il y a plein en Guinée qui se bat pour leurs intérêts, qui se bat, tawata kamɓe si no welande ɓe. Ay si ko neene gooto maɓɓe wona wareede, c'est pas leur affaire. Parce que ko wiyetee ko nouveau autorité wono waɗande ɓe ko ɓe faalaa kon. Ils se bat dans leur force. Soi-disant, ay ɓe heɓude ko ɓe faalaa kon. Luttuɗo no waɗi wo. C'est pas leur affaire. Ok. Hannde non ka ɓe nodditi, ko siga ɗee golle ɗoo woni hulɓinirde yimɓe ɓen, han. Siga ɗee golle ɗoo woni hulɓinirde yimɓe ɓen, kanko Mamadi Doumbouya. Kanko Mamadi Doumbouya o wi'i, o littay kala on neɗɗo mo jaɓaali tawtugol ka assise nationale. Kanko Mamadi Doumbouya holli o waɗay siga ɗee golle ɗe mi holli on ɗoo, warugol yimɓe ɓen, holla ɓe njaggu, tooña ɓe parce que ɓe wonanaa opinion makko. O holli kanko Mamadi Doumbouya, wo fii cadre dialogue on, RPG, UFR e UFDG, ay ɓe jaɓaali tawtugol, o littay contre maɓɓe. C'est-à-dire aujourd'hui, il prend, c'est-à-dire ay tun ɓee ɗoo inni wonanaa assise nationale on. O yi au niveau international assise nationale on marsaali, objectif makko c'est comment éliminer Cellou Dalein. Son objectif, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Maintenant, quand il vient en public en parlant, o yi'a wo kanko wonaa mone hay gooto. Min mi monanaaki hay gooto. Min mi ciblaa hay gooto. Ko règlement e loi leydi ndi. Penaale! Penaale! Honɗum woni siga ɗum? Actuellement, Mamadi Doumbouya est paniqué. Je vous dis ici, il est paniqué. Parce que yewtereeji ɗi o woni yewtude ɗin, ko yewtereeji neɗɗo feetuɗo. Neɗɗo tawɗo anndaa ko faalaa, alaa objectif. Si woni gouvernement alaa objectif, ɓe alaa golle. Nden ko ɓe fuɗɗorta taw ko fenugol. Wowlangol jamaa on ko tawata ɓe wata waɗde. Dans ce sens, ɓe yoɓa yimɓe tawɓe kadi wonaa digne. Hara ɓen ɗon kañum kadi ko fenana ɓe, wana ɓe wa Mandiang Sidibé. Hannde ko anndirton taw ɓee ɗoo alaa objectif fay fus, ɓe wata golde leydi ndin. 7 mois, alaa ko ɓe réalise sina bonnugol ko waɗaa ko. Hay huunde alaa ko ɓe waɗi. Na barrage courant, wana goudron, wana hay huunde alaa ko ɓe waɗani ɓiɗɗo leydi Lagine sina lorra. Miijitee hakke na ko ɓe woni na'i. Ɓe ara haa ɓe tawa ko suudu ɓe liɓata. Suudu. Ko ɗum holli si tawi gouvernement alaa objectif e leydi, ko liɓo cuuɗi ɓe naatata fii muɗum. Liɓo cuuɗi. Donc, dans ce sens, hannde objectif maɓɓe on, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Ko njaggu, ko tooñe. E aduna Allah fof no sutii. Jooni non ko honɗum aanini Mamadi Doumbouya? Dede taw nane ko haali kon. Min mi hula, mi hulataa hay fus, mi rekiltaa. Ko penaale mi woni o haalande, c'est-à-dire, il passe par l'intimidation. Kono sa hula, on ne nanda hula. Si goɗɗo hula, wi'ata min mi hula. Dans ce sens, wo kanko o hula, alaa ko o hulata. Ko fenaande, hein, il a peur. Il a peur. Ça montre qu'il a peur aujourd'hui. Il a échoué. Parce que hannde, sa ƴetti premier imaamu Lagine on, inneteeɗo Mamadou Saliou Camara, ko fenaandeejo. Sa ƴetti ɓen ɓe o noddi ɗon fof, yo ar waɗa assise nationale, ko fenaande. Hannde ko wiyetee kon CNT, ɗum way wa si ɗaanike, alaa ka haalede fii mum. Jooni non, ñande 25 avril, ñande 25 avril, Lagine heɓay sanction au niveau de CEDEAO et communauté internationale. Ɗo non ko toriɗen, ay Allah waɗi, en yii en fof oo ɗoo ko laamori ko littugol contre Cellou Dalein. Fof yii laaɓani en poy, ko règlement de compte. Sina ɗum, alaa ka suudu ma naɓetee e justice, fof no annda hino nder ton, kaydiri ndin no ton, ɓe ara, ɓe liɓa galle ma ɗen, ɓe feƴƴa, ɓe yahana kadi deuxième galle ma ɗen. Jooni non ndaaree fii ngañaneendi, hiɓe wakkili yi'ugol Conakry yaha haa Labe, liɓugol galle Cellou Dalein. Fii tun woni ko Cellou Dalein jeyi ɗon, ɓe ɓaarora o ko domaine public. Ɓe liɓa ɗon hay fuy ɓe watta, ɓe jonnata goɗɗo. Soit ɓe yaltina yimɓe wonɓe ton ɓe, ɓe jonna bete préfet jo walla sous-préfet. Kono ko ɓe liɓu. Ay ɓe alaa objectif fii, c'est-à-dire déstabilisugol ɓerɗe yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si min ni on, nde Cellou Dalein no laamo, Pullo Fuuta waawataa hay fus. O aray o laamo, hara dow ɓe ɓittinay mo haa, kono hay fus alaa ko ɓe waawi sinaa ɗum ɗon. Kono kala ngal ɓe rewri, kala ngal ɓe ɓaariri, wallay, billay, tallay, Mamadi Doumbouya, on va finir avec lui. Ça soit clair à l'intérieur, à l'extérieur. Jooni non ɓawto ka o anndi ɗum ɗon, on va finir avec lui. Kala projet mo fokkitani, tawi marsata, oɗo non huwa en ko Dadis Camara huwno kon ka stade. Ko ɗum ɗon non fokkiti jooni. Ko ɗum ɗon non woni ko yurmi kon. Ay jooni o anndi o luttirta laamu ngu. O anndi jooni ko ma o waɗa sale boulot. Ko ɗum ɗon non ɓuri yurmude. Tawata o waray o population neutre. O waray yimɓe tawɓe hay concernant. Ko ɗum ɗon non ɓuri mettude. Menen, c'est-à-dire ko kanko tun e araynooɓe lanca mo ɓen, haray no woni d'accord. Kono hannde o anndintinni population on préparé men aray on wargol. Fii honɗum men warirta on? Parce que kanko Mamadi Doumbouya o wi'i, o hulataa hay e gooto, o accantaa hay gooto, o waɗay règlement de compte makko. Jooni non en yitta golle makko ɗen fewndo woni o laamaaki, o ardaaki leydi ndi. O sutaaki hay gooto mo o hulata. Dans ce sens, hannde o anndintinni on, o fuɗɗitoto on wargol. Ɗo non reeniɗaa, a reenaaki, wakkiliɗaa, a wakkilaaki, ça va être pire. Ɓaa ɗum hannde, kanko Mamadi Doumbouya no woodunoo ko o haala. Ay, o inni mo mari projet ji, mo mari golle, mo mari ko o waɗa. Mais il y a rien de la suite qui montre qu'aujourd'hui, il peut rien faire. O anndi hannde o waawataa en fodugol, en jaɓataa. O anndi hannde o waawataa en fenande. O anndi hannde o waawataa yoɓugol yimɓe ɓen. O anndi hannde hay militaire ko wondi kon o waawataa yoɓugol. Maintenant, il faut qu'il passe par l'intimidation. Jooni non o holli e nden yewtere makko ɗo, e kanko Mamadi Doumbouya, e hino ɗo ko e article on. O wi'i, min Mamadi Doumbouya, abande, voilà, je vais vous lire cela, vous allez entendre. No yurmi haa jama. Leydi ndin hewti nokku goo. Leydi ndin hewti ko yette kon catastrophe. Hewti jooni ka tawata, alaa ka fanken. Hannde kadi hewti ko tawata ko offensive. E o holli kanko Mamadi Doumbouya, o waɗay golle salte e leydi ndi. O holli kadi o reway reweteeɗe ɗen fap fii elmingol ɓe wonanaa mo ɓen. Ko ɗum ɗoo non ɓuri kaanude. He, démocratie alaa. Ko ɗum inni Lagine ko planète keso. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Lagine ko planète keso. Mo tawaaka e planète ji ɗin. Ka tawata hannde, wiitiiɗo no laami. Wiiɗo no laami, wo kanko o nettoyay, c'est-à-dire o inni, on va faire le sale boulot. Fii yo nettoy wo ko tuuni kon, parce que kanko taw Mamadi Doumbouya mo duwa nettoyeede. O holli wo corruption no Lagine. Kanko taw depuis o taga o ari Lagine ko corruption o woni waɗde. Kanko Mamadi Doumbouya o holli wo peuple Lagine on, o huuway on ko tawata on luttay fillagol. Ah, bien entendu. Donc, o holli o waɗay sale boulot, ko ɗum ɗo non ɓuri kaanude. Tuma neɗɗo wii no laami leydi, o inni o waɗay golle bonɗe. Waɗeteeɓe ɓen wi'a honɗum? Ko ɗum inni on ko narcotrafiquant woni ko ardii jamaa on. Ko yeeyayɓe drogue. No hawni haa, siga ɗi piiji ɗo, o hulataa ɗi wolgol. Il y a kay des mêmes personnes qui viennent qui dit, voilà, ce qu'il dit, c'est ça, ce qu'il dit, c'est ça. No hawni haa ka tawata hannde nder leydi ndi, ko siga ɓee ɗo waawata wowlugol goɗɗum, goɗɗo heɗito. C'est tellement grave. C'est tellement grave. Kanko Mamadi Doumbouya o préveni on de, sale boulot on fuɗɗitoto woni. C'est-à-dire, maintenant, ay ko faalaa kon waawataa wongol. Je vais mettre alerte. Ɓe aray wargol cadre ɓe buy. Bien entendu, ils vont venir tuer beaucoup de cadres. Et plusieurs militaires seront assassinés. Ɓe jaɓoyta opinion makko on. Ɗum ɗon no ardi. Règlement de compte ji ko ɓe fokkintinni kon, ɗum ɗon kay no ardi. Ɓe aray kadi limosugol plusieurs ministres. Jooni non, hiɗen yewtude fii proposition ko ɓe neli kon. O neɗɗo wi'eteeɗo Kader Yomba, wonɗo golludude e CNRD fewndo ɗo, o anndintinni wo information naara. Wo information yalti fii maɓɓe ton, kamɓe CNRD. Haray ɓe faala convoquegol président Cellou Dalein e alkamisa. Bien entendu, o aray ɗum ɗon ko vision maɓɓe, ko objectif maɓɓe. O aray ko ɗum ɗon woni ko ɓe préveyi fewndo ɗo. Ko ɗum kanko Kader Yomba woni ko o ɓangini, ay ko kamɓe woni ƴawrude joldida. Kanko o anndintinni ɗum ɗon, woy ɓe faala convoquegol président Cellou Dalein e lundi ka Kiev, ka ko Kiev, kamɓe anndi. Dans ce sens, e ore on ɗum ɓe convocata o neɗɗo ɗo, e ore tooñe, e ore jaggu, e ore fenaande. Onon wonɓe innde ɗo va en Guinée. J'étais deux fois en Guinée. Qu'est-ce que vous avez pu faire? Ko sekko tun marɗon, hara onon hay goɗɗo yahay Lagine, hay hiwragol lan on susta. Hara ɓe hayni lan, lan jooɗi, ɓe susta déplaçade, ɓe ara ɓe hiwro lan. Donc moi, j'étais en Guinée plusieurs fois. Quand je veux, je vais aller. Le moment que je veux. Min, na de wi'ugol birdi birdi, j'étais au terrain. Et regardez bien sur ma page. Je faisais les mêmes vidéos que je faisais ailleurs aussi. Na birdi birdi de. Min si tawi no woodi mo inno ton va en Guinée, min na min de. Bien entendu, hein, je vous dis cela. Ko onon anndi Lagine si ko goɗɗum. Min ay mi yahi Lagine, je ne me sens pas à l'aise. Parce que c'est un pays maudit, quoi, en fait. Les gens qui vivent en Guinée, ils vivent dans l'enfer. Bien entendu. Donc, dans ce sens, hannde, kanko Kader Yomba, o anndintinni wo e lundi ɓe convoquay Cellou Dalein. O anndi kamɓe woni communicant CNRD o. Ok, e hoore tooñe, ɓe liɓa suudu makko ndun. Ɓe ara taw ɓe jatta ka o jeyi ɗon. Ɓe liɓa. Bien entendu. Ɓe wi'a ɓe darnay lekkol mo laattaako. Bien entendu. Tawi ɗum ɗon Cellou Dalein fus wi'aali. O wi'aali boni, o wi'aali moƴƴi. Tinaa ko yewti kon RFI. Ɗum ɗon gasi. O wi, jooni kadi ɓe proposi yahugol liɓa suudu makko ndun Labe. Ko Africa Guinée woni ko yaltini information on. Ino laaɓi, no newi, yahe ndaaro. Ɗum ɗon kadi yalti. Ɓe yaha kadi ɓe liɓa ɗon. Mais toujours, vous n'allez pas barrer Cellou Dalein. Parce que hannde ka tawi kala ko pullo waɗa mettata pullo, fulɓe goo, ça fait pitié. Ça fait pitié. Ça fait pitié. E aray non soofingol Maninka kadi. Non kadi préparé. Maninka ɓen daɗata, Soso ɓen daɗata, Pullo Fuuta daɗata. Hande, Fulɓe Fuuta sikkuɓe ɓen hino daɗi, daɗata. Maninka ɓen kadi yo ɓe andu ko woni kon feƴƴude e hoore Cellou Dalein feƴƴa e hoore maɓɓe. Ça viendra. Ko ɗum Lagine, Lagine haa aduna on lanna, min lan hooli, si na Cellou Dalein laami, Lagine wonata un bon pays. Mono faala yo ittu espoir mum e Lagine. Lagine woniray ni règlement de compte haa ñande aduna on lanni. Ça soit clair, notez cet message. Mi wi, Lagine heɓata laawol, heɓata l'eau potable, heɓata électricité, wonata e jam. Si tawi na Cellou Dalein laami, aduna on lanna. Henanta on non. So yi tawo Lagine développaali, haa ka fewndi ɗo, les gens se posent des questions, ko cadre ɓe wonɓe digne, Fulɓe wara e hoore fenaande. Waɗa règlement de compte, assassinat tan Sékou Touré, e haani ɗum kay no dogude e leydi Lagine ndin. C'est clair. Si Cellou Dalein laamaaki, on yiyay ko arta kon. Ça va être sincère, clair. Waɗata ɓaawo men goy. On yii 10 ans, 11 ans ko Alpha Condé laami kon. Honno ngo waɗi? Hay 2 kilomètres de goudron o waawaali waɗangol Lagine. 2 mètres. 2 mètres. 2 mètres de goudron. Fus waɗaaka. Ndaare ɗon, 11 ans de retard. 11 ans de retard. Honno Lagine waɗana? Sa naati ka capitale Lagine, a wi a faalete tuutude salte ɗen. Ko hay Guinéenjo ɓatti ma, si na waɗɗo fonde ten waɗi parfum, a susta ɓattondirde makko. Tellement que hiɓe comporti comportement clochard leydi ndi. Ko non ɓe waɗi. Ko Lagine yaata, kala no wawɗa ta, c'est-à-dire sa naati tun Lagine, a jiɓoto anndude Lagine si tawi ko e aduna mo wonnoɗaa wona. Lagine ka iwruɗaa ka diaspora, sa naati, tu vas être fâché. Lagine kadi, ɓurɓe ɓen ko dans l'escroquerie wuurata. Parce que ɓe alaa objectif. A yiyay goɗɗo no fina bimbi law doga e bureau on grand mum. Min kam mi yiyay ɗum ɓe fuɗɗino waɗugol on birdi birdi. Min ni, non, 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 ça ne marche pas. Ça ne marche pas avec nous. Mais hannde, Lagine no woodi huɗaaɓe, tawɓe, hay si tawi fusu waɗaaka, kamɓe, ça les dérange pas. C'est pas, c'est-à-dire, ɓe arata dans les pays limitrophes, ɓe yiya ko ɗen leyɗe ɗon mari kon, ɓe rêvana ɗum leydi maɓɓe ndi. Jamais, plus jamais. Lagine hay laawi ɗi, déjà taw o yii, kaka capital taw. Hay capital ngal taw alaa laawi. Bien entendu, hannde, vision maɓɓe on, cible maɓɓe on ko Cellou Dalein. No yurmi, ko tawata chaque moment, ɓe cibla leader jo pullo haa ɓe wara mo, walla o maaya. Wallahi, si tawno ɗum ɗo ko e hoore ma wonno feƴƴude, ko Cellou Dalein wona naɓineede kon ɗo, a tawayno no yurmi goy. Wallahi billahi, kala neɗɗo wonɗo conscient, marɗo hakkil, yii tooñe, ma ɗum hannde, e nder aduna Allah on fof, hay si ko e domaine de l'État wonɗa, si ɓe ari ɓe ni ɓe liɓa e billet ma on, ɓe remboursete. Ɓe jonnitete maximum, hay si ko 40%. Mais Lagine ko ɓuri kaanude, hay goɗɗo njagga, hara ɗa anndi ni on tigi njagga ko fenaande, hara ɗa wonani. Ko ɗum Lagine, so a yii Lagine nanda e leydi hay wootiri, parce que yimɓe ɓen ko non wayi. Vous comprenez? Ko non yimɓe ɓen wayi. Ma ɗum hannde si goɗɗo tooñaama, hiɗa anndi ko tooñi. Kono, accee ɗon, hino arde. Hannde mo wino Kasori Fofana, o yahay ka prison, o hoolotanooko. Hannde mo wino hanki hanki, Diané, il sera en maison centrale, parce que ko ɓe renouvelno maison centrale ko fii sokugol fulɓe. Hannde ko kamɓe woni nder ton. Accee tun. Na Cellou Dalein ɓe tiindi. Na Cellou Dalein ɓe woni jaggaade kamɓe CNRD e hoore tooñe fof. Lagine fof no reeni. Ɓe tooñay o mawɗo woni. Ko jaggagol mo, holla mo bêtise ji. Tawata ko fenaande. Tawata an Guinéenjo ɗa woni ka signinoɗa ɗon. Tawata tu peux mettre un commentaire négatif sur cela. Jooɗo ndaara ko feƴƴata kon Lagine. Bien entendu, Cellou Dalein o holli kanko o naadata gere Lagine. O wonata sabu ɓiɗɗo Guinéenjo ware. Kanko o laamorta ɗum. Kono si feƴƴe Cellou Dalein waɗay ɓe sabu fii yo Lagine piire ɓe, hiɓe arde. Ɓe aray. Tawata on suma Lagine waawi wa Libi. Ko nden ñande non anndoton ko honɗum woni nafa gere, walla ko honɗum woni lorra gere. Mi wi'i on, ni, wi'i alhamdulillah. Cellou Dalein kañum wi'i on, o laamotaako cimetière, o warataa, o piyataa goɗɗo fii o laamu, o ƴettataa finkaari, si na carte électorale, si tawi Alla jonni mo laamu, o laamoo. Si feƴƴee Cellou Dalein, nouveau ɓe goo aray. On suma non on yi'ay ko feƴƴata kon. Vous allez voir. Ɓe wi'i, tañale haw jangala, koko nge mayda. Anndu to jooni ko mbo déterminé. Anndu to jooni ko mbo woni vision on ka sincérité. Parce que hannde, no woodi ko kirɗa. Au niveau international, Cellou Dalein négocie ko négociétee kon fow. O yiidi e yiideteeɓe ɓen. Jonnooɓe ɓen laamu Afrik ɗo, o yiidi e maɓɓe. E kanko Mamadi Doumbouya, o humpitike ɗum ɗon. Jooni non, inen ɓe ɓen sonjoto. Ko ɗum ɗon wonno Cellou Dalein faalananoo ka ɓe miskinooɓe. Ko ɗum wonno o faalananoo ka on. Sonja e tampere. Hara Gineenjo wonataa ñaamaali. Hara Gineenjo wonataa voyageaali. Hara Gineenjo waataa wonugol wona ko sabu Cellou Dalein walla sabu opposantjo haɗi o wona free. Jooni non, à partir de 25, waay wa Mali Bamako. Min si mi yi'i Mamadi Doumbouya no hogo aganno ɗo, o ɓura Alseni Keita. Kono hannde on no jeejude CEDEAO fii ɓe accan mo hitaande o laamu. Imo jeejude ni o Mali, il exprime la CEDEAO. Fof no reeni ko woni kon feƴƴude Mali. Jooni non le 25 ɗo, Mamadi Doumbouya waawataa on addande durée de la transition. O waawataa on addande ko wi'etee kon passeport. Fewndo ɗo ni, je vais montrer aujourd'hui ce qui passe dans les bureaux de passeport ici. Jooni non, si ɗi sanction ji ɗo ari, wonɓe ɓe Lagine suma e waɗa e vidéo ji. Ndaare non ko foti kon. Tuma tawi camion wal naatata Lagine. Tawi on suma, ay Lagine kan alaa avion privé. Fus alaa. He! Lagine ko leydi hakkaandi fewndo ɗo. Na avion, na bateau, na port, na aéroport. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Si Lagine waɗanaama embargo, feƴƴataa e yontere. Anndi ɗo e wiyay no woni, yo commerçant naatu, yo kaari e kaari naatu. Ɗo non so on beebinanaama embargo, he, ara yiyay ko yurmi ko. Tawata fus naatata yaltata. On anndi mi haalaniino Lagine ko tournant de trafiquant de drogue. Na hanki tun ɓe inni ɓe nangi yimɓe tato, Guinéen ɓe no feƴƴinde drogue ka aéroport, yalti ka. Jooni non tawi on drogue ɗon marsata, tata piiji ɗi fop c'est close. Hara fof sokaama. Ayle lan anndi ñande 25. Anndi nini ni, kono Doumbouya woni toraade Allah. E Allah tawara Cellou Dalein artay ɗo e le 25. O hewtita Lagine ɗo. Parce que nini ni ɓe anndi ko Cellou Dalein tun waawata wiide embargo wonata Lagine, hara wonata. Jooni non, e nder stratégie politique Cellou Dalein on, nde embargo no soofinane Lagine, hara o alaa ton. So yii ɓe puusi fii Abdoulaye Ba yaw wowla, si Cellou Dalein arta e so artata, parce que Mamadi Doumbouya faalaaka, o faalaaka embargo tawe Lagine, hara Cellou Dalein alaa nder ton. Ɗum non no haanini mo. Ko ɗum ɗon woni maladie de cœur makko on ni. Parce que mo anndi ni, si embargo soofinanaama Lagine, e hihi, ko Cellou Dalein tun waawata mo jeejande. Ɗum ɗon iwa. So yande ɓe inna, on demande la communauté internationale, ko hombo woni communauté internationale? Hombo wona huwondireede ka international? Ko Cellou Dalein. Et à partir de 25 de ce mois, il va réclamer son victoire. Tawi non jooni, ko wiyetee kon bloc libéral international on, ɓen non ko Cellou Dalein wonani. Ko tawata hannde ko wiyetee kon président africain ɓe ɓen ɗo fop. Alaa wonanɗo taw coup d'état militaire. Parce que ɓe faalaaka yo ɗum waɗu ka leydi maɓɓe. Alaa soutenuɗo Mamadi Doumbouya e nder président ɓe africain ɓe ɓen fop. Hombo? Hay gooto. Hay gooto alaa mo kontata, naata e page mum, haa yiya tawa on tigi no soutenir Mamadi Doumbouya. Ko Omar Sissoko Embaló arnoo ɗon, on walliniino fii ɗum, ka ɓe woppunoo mo muncugol. Tawi yo Cellou, o woɗɗitike. Hannde Mamadi Doumbouya naɓida e Alassane Ouattara, naɓida e CEDEAO, naɓida hay e gooto e lamɓe ɓen Afrik ɗo, alaa mo Mamadi Doumbouya naɓidi. Si ɗum gasi, ko wiyetee ko mo jombi ɗon tuubakooru, ko ɗum ɓe innata touriste français. Tuubaako, touriste. Mi nani ɓe fena o, on ko gendarme, on ko honno waawani Lagine? Fus, rien absolument. Parce que mi haalana on, à partir de 24 de ce mois, Macron jottoto France. Ɗon anndi non, Macron ko naɓidiijo moƴƴa, kanko président Cellou Dalein. Ko ɗum kadi mi anndintinno on, Macron no monanini ni Mali e Lagine, sabu yawre nde ɓe yawi ambassade France on ɗon, ɓe puucinay mo. Ɓe puucinay mo vrai vrai. Ɗum ɗon ɓe puucinay Mamadi Doumbouya. Si ɗum gasi, président Cellou Dalein ko wiyetee kon coopération internationale. Kala ka tawata Lagine yaha e ñawlo, fii yo ɓe waɗane garantie. Mamadi Doumbouya waawata ñawlagol en tant que Cellou Dalein no woota. O waawata. Parce que de un, déjà ko anndi tawa lan welti, ko ɗum min nata chaque vendredi. Ko en yaltu waɗen o du'a. Kala ka Cellou Dalein janfete, yo Allah bonnu fii ɗon. Kala hawtutuɓe jooɗi, inni bien sûr, no faala yawaade Pullo Fuuta, jaasina mo, yo Allah lancu fii maɓɓe. Ɗon anndi ka Alpha Condé no étudiant Guinée fof alaa barki, ɓe alaa needi, yeeso portooɓe ɓen. Portoojo goo arno waɗi ɗon goɗɗum. Ko o wattuno yahude Turquie, o yaha Corée, o yaha Chine, o yaha Dubaï, o ina ɓe ngar gollana mo Lagine. Parce que mo anndi, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. À partir de maintenant, Mamadi Doumbouya, o waawata jooni waɗugol hay coup d'État. Entre eux d'abord, il peut plus faire un coup d'État parce qu'il s'est pris en otage. Hannde kadi o waawata innugol o elmina e Bala Samoura, o waawata innugol o elmina e commandant Fagué parce que tous les militaires sont en position. So i sondo o yahay ka kanji, o ina meɗen faala on waɗande ɗum, meɗen faala on waɗande ɗum parce qu'il sait bien qu'aujourd'hui, tout le monde se prépare. Hannde kadi, soorijo Gine jaɓataa heɓugol ko Tumba Jagite heɓi kon. Ils vont pas accepter. Hannde kadi, soorijo hay gooto ne va pas accepter heɓugol ko Sékouba Konaté heɓi kon. Et tout le monde aujourd'hui sont à la position de se défendre. Ils vont se défendre. Ñande kala Mamadi Doumbouya e virgule ɓe ukka yiite makko. Il est là, e mo naɓi ngala ngala hewtaali. Jooni non mo haɓɓiti kadi ko ma o aserna ɓurɗo mo, Cellou Dalein. Mo haɓɓiti, il va tout faire pour mettre Cellou Dalein à terre, pour qu'il reste à traîner au pouvoir jusqu'à mourir. Et ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Un militaire ne peut pas diriger la Guinée. Ɓawto ka ɓe woni poussé de leydi ngal, ɗon anndi menen la Guinée gaani, na e fii élection fewndi. Nane, 7 mois, wo dialogue, dialogue national, assise nationale. Hi? Kono Guinée mari ko échange. On a quoi à échanger? Hein, on doit échanger entre nous, on doit se parler, on doit se pardonner. On peut se pardonner dans la magouille, on peut se pardonner dans les mensonges, on peut se pardonner dans les propagandes, on peut se pardonner dans les fausses promesses. Ça ne marchera pas. Toi d'abord, Doumbouya, tu es menteur. Tu es menteur. Tu dis ça, tu fais ça. Donc, tu fais semblant d'être bon et tu es méchant. Et aujourd'hui, tout un Guinéen a compris, tu vas faire du sale boulot. Donc, ɗum ɗon no moƴƴani e moƴƴa nde yewtere nde o yaltini ɗon. Ka o holli o waɗay sale boulot, ɗum ɗon ɗum welti parce que aduna Allah fof humpitike. Hannde kadi, kala portoojo fokkutuɗo Lagine ko on vidéo ɗon wona holleede. Ah, omo wonda yaade ka mun ton, on inni de waɗay sale boulot. So on waroyaama ton, goɗɗo ƴettan taw responsable. Si mbuuɗi mon détournaama, goɗɗo ƴettan taw responsable. La Guinée, ça risque un affrontement. Il y aura un affrontement. Il y aura un affrontement en Guinée. Vous allez voir. Donc, je vous rappelle, d'ici le 25, il y aura une grande sanction. En alaa haalude lamɓe soutenuɓe Cellou Dalein ɓen. Cellou Dalein va diriger dans ce pays et des mêmes personnes qui s'attaquent à Cellou Dalein, qui vont venir demain dire qu'on te soutient. Ça viendra. Ça viendra. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, piiji wonɗi ɗi ngarde ka leydi men, yimɓe ɓen no doit wonde sincère et fier d'être cela. Parce que fewndo ɗo ni, mi holla on ɗo ka nder bureau passeport ko woni kon feƴƴude. Mi yiɗano hollugol ɗi piiji ɗo, mais ko ma mi holla on, andon hani ka nder bureau passeport. J'ai bel et bien dit, hey, ko ɗum Payku Saare, ndaara mo, haa ronka, tawa o welataama, kono a waawataa heɓugol siga makko. Parce que min, ñande kala mi ari, mi addoranay on preuve. Ko tawata kadi, ko ɗo tun yi'oton. Ka nder bureau passeport, mi naɓi influenceur ɓe am ɓen. Ndaare ɗo tawo. Est-ce que vous voulez voir? Mettez le cœur. Mamadou Bassirou Diallo, ministre de la Sécurité. Ɓe holli tawo. Dépose ɓe ɓen. Depuis 3 semaines, ɓe hettaali taw passeport ji maɓɓe ɗin. Dépose ɓe ɓen, nini arɓe ɓen Kaporo, fii hettugol ɗon passeport ji maɓɓe ɗin. Ɓe yiɗi ɓe, ɓe yaw un mois ɓe artoya. Et puis ɗo Bassirou Diallo a yeddata. Ndaare ɗo jama. Ɓe ɗo fof no faala passeport. On heɓay passeport e ngal. E jama no rangi. Baali ɗin no rangi toon fii passeport ji. Anndi, min mi anndaa si tawi on nanta pular. Haalani on haa, ey, no ndaare. Ey. On jottono, ɓe addani ɓe ay banje. Ɓe addani ɓe ay banje ka ɓe jooɗo. Ay, ey. Hay banje ɓe addana o ko ɓe jooɗo. Hikka o haray passeport ji. Ko passeport diplomatie ɓe jonnata o. Hey. Allo. Min lan e direct goy. Ok, ok. Hey. Hay ɓe yeddata goy. Ndaare, hey. Woya, hey, hey, jama o no rangi ka e chantier ji fii passeport, hey. Ndaare. O heɓa. Anndi jama on a haalanay ɓe piiji, ɓe sikkat e haalde ɗo tun fii yo yimɓe ar ndaare. Non, non, non. On vous donne de vraies informations. Ndaare. O yii. Hiɓe rangi ga fii passeport ji. O yii ɗo. Oɗo ɓe yo yahu haa le 14 cinquième mois. Accu mi mara ɗum ɗo. Wo le 14 cinquième mois o waroyta fii passeport. Awa Guinée nde Guinée. Hiɗon duwa faamude. Mi haalani on Mamadi Doumbouya ko mbuuɗi o faala, ko o yoɓa force spéciale makko on. Kala ƴettuɗo mbuuɗuru mum. Min mi anndaa nde miɗo haalana Guinéen jon, hara ɗon ndaaran mi ɗo. Senditane lan vidéo on fii ɓe wonɓe waɗde ɗum, yo ɓe anndu Payku Saare alaa intérêt fenangol ɓe. Ko mi haaliranta ɓe ko fii ta ɓe naatu e ɗi erreur ji ɗo. Jooni non tuma déposuɗaa fii passeport, ɓe innu maa ko 5 mois si hetta. Walla ya yaw 1 mois artoya. Jooni non na mbuuɗi maa ɗi, na passeport on. Ça fait pitié. Ça fait pitié. Hino yurmi, ha? Maa ɗum nde lan haalana on. Min ni on, ɓe wata on jonnude passeport. Bassirou Diallo alaa capacité au niveau international jonnugol Guinéen jon on passeport. Même bloqué non. On a tout bloqué. On a bloqué cela. Il ne peut pas vous donner de passeport. Kaw ngolaki. Kamɓe yaltunooɓe ɓen wi'i, Pullo Fuuta endotaako passeport e carte d'identité la Guinée. Ko tuma Pullo laami wo. Tuma Pullo laami wo, si passeport ara la Guinée. Anndi, jamaa no woodi mo kala ko gaynata. A anndataa nafa ko wonduɗaa kon haa ñande yaw accu ma. Na ɓe yaltina ɓe Pullo Fuuta heɓataa kaydi la Guinée. Aray, parce que ɗon anndi. Kaydi, si na de hara ɓe fabriquay kaydiiji, hara ɗin ɗon ko passeport la Guinée winndotoo. Ɗin ɗon on mi anndaa. Hara ɗi tawaaka e CEDEAO. Haray so on aray Sénégal ɗon ƴettay visa. Bien entendu. Ko moƴƴani ɗo la Guinée ɗo so on heɓay ɗo kaydi, si na hara ɓe yaltu e CEDEAO, ɓen na ɓe tawaaka e CEDEAO. Là vous avez une seule chance. Chance gooto Guinéen jon mari. Huunde wootere pet. Si tawi ko Mamadi Doumbouya laamoto ɗon, hay si ko yontere, so on heɓay passeport, on yalta e CEDEAO. Créa non ton hoore mon passeport. Hala kala ko arton, on ƴettay visa. So on yahay Sierra Leone, on kasetay visa. So on aray Sénégal, on kasetay visa. Si ɓe okkaali on visa, on arata. Et puis à partir de là, he, la Guinée meɗen arde, meɗen arde ukkugol on faya. Tawata sa yalta e la Guinée, tawi ko kaydi la Guinée marɗa, a ƴettay visa. Nokkeli goo aray men nodda, men inata ɓe jonne. Men inata on okku ɓe visa. Hikka anndo ton. E hikka la Guinée annday. Anndi ko Kasori Fofana wi'no kon, la Guinée en tampay. Haa Alpha Condé ni la Guinée va souffrir. Awa ko ɗon fokkiti. Souffrance on no arde. Kala non ko satti ɗo, mi annditina musiɓɓe. Cellou Dalein laamoto, s'il vous plaît. Yimɓe ɓe nodda lan to, si ɓe annda position ma. Allo? Allo? Oui. Tayo Sare. Naam. Jaaraama, nawa to. Jam tun ko hombo? Ko min Mamadou wi'i mi, no woodi ko mi hoyɗuno hecci hanki. Hii. Mi hoyɗi hanki conci ɗi ɓorniɗaa ɗin. Min? Allo? Min hoyɗaa no ɓorni conci? Allo, oui, oui, mi. Hii. No woodi ko mi hoyɗi hecci hanki. Hii. Mi hoyɗi Lagine hino piira. Hii. Ɗon non woni e haɓude quoi. Jooni non ɓe feri Mamadi Doumbouya bombe wo o rewi e comme balle ni o feƴƴi quoi. E, hawre waɗi Lagine ɓe feri Mamadi Doumbouya bombe? Eyi. Hii, hii, hii. Jooni non o feƴƴi comme ballon, comme tombola ni quoi. Mamadi Doumbouya naati ka nder tombola? Eey, o feƴƴi. Jooni non, mawɓe ɓen, lammarno soriraaɓe wonɓe Dakar ɗo, ɓe feƴƴini non. Jooni non, ɓen ɓe inni jooni ɓayru gere on ɗuuɗi, o Mamadi Doumbouya hino dogude. Jooni wo ɓe négociay. Sora ma inni négociay gere on? Eey, wo ɓe négociay. Te déjà ɓe feƴƴini depuis 2014. Soro ma feƴƴini depuis 2014. Eey, woni wonnooɓe Grand Yoff ɗo, Dakar ɗo, ɓe woni Grand Yoff, ko quartier intérêt Grand Yoff o. Ok, jooni e nder koyɗol ngol, min mi yi'i an e Kasori Fofana, conci ɗi ɓorniɗaa hanki no, ɗin kadi en direct. Mi yi'i hiɗon jooɗi e quatrième étage, no waɗa carreau rouge, jooni non hiɗa jooɗi, hiɗa jogiti téléphone, fewti e jama on. Kasori Fofana hino jooɗi comme ɓaawo ma, mais presque hiɗon beccondiri. Jooni non debbo goo hino, hilan darodi min e debbo goo, mais ko Conakry ton quoi, jooni non. On debbo ɗon, hari mo yewde téléphone, no woodi comme poubelle, mbalet, on no poubelle, ko hino hakkunde an, min e debbo, hiɗo men dari e étage, te an hiɗa fewti e jama on. Kasori Fofana hino jooɗi, mo yuppude tuuba ni quoi, mo jogii suddaare makko nde, himo ɓaawo ma, hiɗon beccondiri. Jooni non, debbo on ko gay noota téléphone, nodduɗaa debbo on téléphone, inɗa hanaa a yiyaali oo ɗo. Mo jooɗii takko an. A faami? Tun debbo on inni mo, "E, jippo Kasori Fofana, ɗon na place ma no." O jippi kisan ka ley galle, direct mo, wo himo dogude. Kanko Kasori Fofana? Kanko Kasori Fofana, eey. Min non? Non, an hiɗa jooɗi nokku gootun, comme jullere ni, hiɗa jogiti téléphone, ɗa fewti e jama on. E quatrième étage. Jooni non min wo e nder gere on, goɗɗo goo ari haa takko an inni mi gaañike e hondu quoi. Jooni non ɓayru woni seeɗa, jama on hino, no waɗa mouvement quoi. Jooni non, woni seeɗa debbo on in, mi fokkiti yahugol, wonti comme village ni, mi fokkiti yahugol seeɗa rek, mi hawri e fulɓe, comme fulɓe Sénégal ɓen, hiɓe jokkini na'i quoi. Jooni non debbo on inla, noddi lan, inlan baali makko daneri caaka hun quoi, wo hino yeeso ɗon, yo mi yahan mo caaka hun kun. Jooni non ko mi innata mi yahan caaka hun kun ɗon, mi fotti e na'i ɗin. Nagge goo faalaa lan bubbaade quoi. Jooni non mi nangi hoore nagge ngen, mi weddi, mi feri e comme côté leggal ni, keccal daringal. Après, mi waawi fejji avance de seeɗa. Ok. Après, laati mi hewtaali ka caaka on. Jooni ɓay mi fini e nder koyɗol ngol. Ko ɓuri lan non ŋalɗinde ko mawɓe feƴƴinɓe ɓen, déjà ɓen inni négocier hakkunde Doumbouya e militaire ɓen wonɓe feraade mo bombu ɓen. Te ɗum ɗon déjà ko wata wonde, min, mi wowliraali ɗo annantama fii Doumbouya hino añaa kale walla yimɓe yiɗaama. Min ko koyɗol lan mi woni e wowlude. Hoyɗuɗaa militaire on no feraade mo bombu? Yimɓe no feraade on bombu te himo Gonga ma. Dogude, a faamata hay no woni e dogirde sah. Hoyɗuɗaa Doumbouya no fera bombu mo dogude. O laawino ka o laawanooki? Ah, o doguno dal, ɓay ko mi hoyde e koyɗol ngol, ko min o mi woni e sifitaade quoi. Mi wowliraali fii annantama goɗɗum goo. Himo dogude, jama on non hino heewi ɗon tef, te gere njano wanno kadde, parce que min wo e nder hen. Goɗɗo ari haa takko an inni lan wo mi gaañike ka hondu, min, ah, ok, te mi yi'i déjà jiijan ɗan hino yalta. Jooni ɓayru haray abonné ɓen no ɗuuɗi, gooto kala e expérience muɗum haray koyɗol ngol jama on jonnitaama. Awa, ko gonga ma anndi. Directement on quoi, mi annda konno yimɓe ɓen watta. Ok, alaa problème. Weltanike ma nani. Ok, ok. Merci. On anndi jama, ñande goore, hari miɗo hoɗi nokku goo. Wonɗo France, hoyɗuno koyɗol. O wi'i, o yi'i Alpha Condé no findina Jomba Cellou Dalein no watti conci daneeji. Mi anndaa si ɗon annditi on vidéo. Ta goɗɗo inno hoyɗi goɗɗum, waɗon jaleeɗe e nder mum. Wallay kun paykun ɗon ko ni men jalirno. Haale ñande Alpha Condé nanga, min ni, a anndi o haalno ɗum ka direct an. Hay Mens Bari kupuno on vidéo, mi anndaa o waɗi mo ka Fouta TV, yimɓe ɓe yahi jali ton. Et le rêve paykun kun wonti goonga. O wi'i, "A, min mi hoyɗi Alpha Condé no nanga, himo watti conci ɓaleeji, mo huccina. Mi yi'i Cellou Dalein, hino watti conci daneeji, himo ƴawra dow." Min, a, haa yimɓe ɓen watti ɗum jaleeɗe. Awa kadi, jama on ɗo yo anndu, wattane ila moƴƴa. Min on do, ɓe arooɓe hoyɗa noddan mi haala siga ɗi piiji ɗo ka public. Mi hutotaako à 100%. Miɗo anndi depuis on ɗon haalani lan ɗum. Si goɗɗo haalani lan huunde, hay si mi watta, mais je vais faire attention. O anndi ñande goo, j'étais avec un vieux. Ɓe inni Paykun Saare a yahay haa Lagine. Yiidita e yiiditeeɓe ɓen fof arta gooto susta ŋeƴƴude. Hay waɗugol, ndaara ma gite bonɗe susta. Parce que étoile ma on c'est au top. Awa piiji ɗin, ta gooto yawi to ko wowlana. Si goɗɗo haalanii ma huunde, ah, c'est vrai, j'étais là. Awa. Donc, les gens, min goy ko fidèle abonné, ɓe ndaarooɓe no lan depuis ka Paykun Saare ka page rouge jo. Donc, il y a des gens qui sait ce que je dis. Donc, c'est pas de la magouille. Donc, piiji ɗin fow, lan anndi do, lan anndi Mamadi Doumbouya on, so waraaka o ɓe feroto mo bombo. Haa, so waraaka o ɓe feroto mo bombo. Ɗum ɗon yo laaɓan Gineeɓe ɓen, parce que ɗon anndi no Mamadi Doumbouya laamori non, c'est illégal. Illégal. Ñande o ñande ɓe ƴetto, he, Mamadi Doumbouya no mooɓi Sinuwa addi ka palais ni ni haa heewi tef. Himo mooɓi Sinuwa addi e palais on haa no heewi. Mooɓi Sinuwa haa heewi tef addi e palais on. Ey, kii kala Sinuwa o mooɓi o addi e palais o, wo ko ɓe waɗan mo projet ji. Mamadi Doumbouya jooni ko Corée o gollidata. Corée. Corée on o gollidata. Ko ɗum anndirton. Faransi halkay o halkande. Tawa e ndi aduna o fof yi'e. Alpha Condé ka faalano yahugol Faransi gollida e Corée e Brésil. Faransi soofini mo aduna o fof yi'i. Awa heɗo de Doumbouya. Wallahi jama ko onon tun hawji. Ta en hawju. Piiji ɗin ko doy, doy yarata. Lan salmina tanti tata. A, annduɓe ɓen do annditi. Hakkunde anndi piiji ɗin. O anndi Allah dandu si mi maayi, no woodi piiji ko ndaari, fii an mulata. Ni ni hay si mi jombaali. Ay hakkunde an e Allah, min si Allah okki lan siga o ɓengu ɗon, faalaaka. Haa kala annduɗo jiwo mun ko ni, ni jogitortan mi, mi faalaaka few. Ndaare ɗo nani mi holla on accon hakke, waɗe kerje ɗen. Min goy ni ni hay mi maayi mi mula. Vidéo ji an jinday haa, vrai, vrai. Ni ni woɓɓe no noddan mi ga e téléphone. Paykun Saare sa jombaali, sa maayi fewndo ɗo haray a muli. Min si tawi ɓengu ko ni wayi hakkunde an e Allah mi faalaaka. Habbe mi holla on nani. Min si ɓengu an wayi ni. Ouais, elle dit tout le temps que je regarde les gens dans la rue. Mi holla on tun woni, na goy fii ɗo kirɗi. Kono wonde ko ma tumi jalna on seeɗa. Ndaare ɗo. Habbe. Si Allah okkima siga o ɓengu. Ta jaɓu de! Hay si ko million o waɗanta ma. Ndaaru, abbo mi waɗana écran o habbe. Si Allah okkima siga o ɓengu. Ils ont torqué son âme. Torike Allah. Ndaare nani, ndaare. Cette jalousie dévorante a poussé la jeune femme à retirer presque toutes les poignées de porc de la maison Ndaare nani, hakke, hakke de, ɓanane lan kerje ɗen. Min, hakkunde an e Allah, si ko ni jombirten faalaaka, min ta goɗɗo yiɗan haa naadan mi e ɗi piiji ɗo. Hay si tawi a hibbay ndiyan ko yo aro daro o ndaara. Haa? Tawaaka! Min, si law waɗa ɗum yo Allah wara. Faalaaka ma hay si ko honɗum de waɗanta mi, ndaare nani. Ɗum ɗo bonnay hakkil. Hey. Hey. Cette jalousie dévorante a poussé la jeune femme à retirer presque toutes les poignées de porte de la maison pour que son mari ne puisse pas s'enfermer. Teddy, c'est pas vrai qu'il a fermé la porte à clé. Teddy, ouvre donc la porte. Qu'est-ce que tu fais là, tes pieds ? Tu me trompes, c'est ça ? Teddy, je te préviens, si tu n'ouvres pas la porte, dans 3 secondes, je la défonce. Ah ! Teddy. Teddy, tu dors pas sans moi, je t'ai dit. C'est-à-dire que ce qui commence à m'énerver, c'est que je ne peux même pas faire la sieste tranquillement. Tu n'as qu'à pas fermer ta porte à clé. En même temps, je n'ai pas le choix d'être dans cette pièce-là qui ferme à clé, étant donné que t'as retiré toutes les poignées de toutes les autres portes. Hey. Tu vas voir que je vais t'en mettre. Pour se ressourcer, Gwenaël et Teddy décident de se promener en centre-ville. Mais lorsqu'ils sont dehors, c'est encore pire qu'à la maison. T'as regardé le cul de la dame ? Hein ? N'importe quoi. Je t'ai vu que t'as regardé son cul, mais ce gros salope. Putain, j'ai même pas vu qu'il y avait une dame. T'as regardé son cul ou alors c'est elle qui a regardé ? Je vais lui demander, tu vas voir. Mais qu'est-ce que tu vas faire ? Je n'ai pas regardé. Gwen a dit tout le temps que je regarde les gens dans la rue alors que c'est faux. Une fois pour lui prouver, j'ai essayé de me crever les yeux pour qu'elle me croie, sauf que j'ai pas eu le courage parce que ça avait l'air de faire mal. Excusez-moi, madame, excusez-moi de vous déranger, grosse salope. Vous avez regardé regardé le cul de mon mari. Ah non, il y a des prises, non, je... Je crois plutôt que c'est vrai, vous avez regardé le cul de mon mari. Je vous promets que non. Je vous préviens, je vais vous frapper. Min on si ko nii mi faalaaka. Ah, no woodi woɓɓe nii de, jooɗe wi'on ko seri. Kala sikkuɗo ko seri, yo Alla okkore ɓeyngu siga ɗum. On suma annday. Min si ko nii on haray miɗo wakkili wonirgol nii. Ah, ka Alla muuyi wo. Min on si ko nii haray miɗo yarli. Giggol ɗum ɗo mi faalaaka. Few, few non. Few, few, few. Min mi faalaaka few. An non si ɗa faala yo Alla okkore. Kala faalaaɗo siga ɗum ɗo yo Alla okkor ɗum. Min si tawi ko nii wondirte, haray miɗo wakkili nii wonirgol nii, haray je suis comme ça. Donc on accay hakke fii ko jalɗon kon. Min on, ko ɗum ɗo mi waawi on hollugol. Si tawi non ko nii jombirte, hara ko nii. Min on ɗo mi faalaaka nani. An non si ɗa faala, haray yo Alla okkore. Min ko min woni faalaaka. Si ko nii, haray mi mula hakkunde an e Alla. E wi'uɓe ɓen Bala Samura fuɗɗitaaki golle, mi holla on ɗo vidéo ñande o fuɗɗiti golle nani. Ndaaron ɗo commandant wode ho commandement de la gendarmerie. E hino. E hino nde. Jow! Hey. Hay gooto wonaani ɗo. Voilà, c'est pour vous dire que Bala Samoura a recommencé son travail. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, je vous laisse, on se retrouve demain soir à partir de 21h. Donc, je vois certaines personnes, même si tu veux leur montrer la réalité, parce que des fois, je sais qu'il y a beaucoup de personnes qui ont des stress. Hara tawata ɓerɗe maɓɓe no moni, il faut que je vous fais rire un peu, fii on waawu faamugol. Haray ko ɗum woni nder ton. Je vous souhaite une excellente soirée. Lan huyro ma Hadi Kubiya. L'enfant! Je t'aime beaucoup. Bye bye. Kala yennuɗo lan, Allah yaafani ma. Kala non mo mi yotti kadi, haray mi tewi. Au revoir. Je vous embrasse.